King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu, busnan mu pu ring labi ku. At ipasyag ku ing kapurian keka. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O lubus malugud, Siklaud ko pu. O lubus malugud a Ibpa, Anak at Espiritu Santo, kakeka manalig, manaya at lulugud king buang mung pangatau, at mitmung kapakumbaban, manyawad kapatawaran king depat kung pamikasala. O mapamakalulung Santisima Trinidad, kakung malugud at alang anggang banal a Dios, a nung nu mangaintulid ing sablang lugud at kapurian, tanggapan mu sana ing mapakumbaba kung pamagain at pamagsakripisyu bilang kabayaran karing kasalanan ku, at mangakung e na mikasalang pasibayu keka. Saupan mu ku sanang maglarin at tukyan ding bertudes, lalu na king pamanumpa nang San Luis Gonzaga, kekeng patulunan, ban miras ke banuang pakasautan mu. Kapamilatan ning kekang pakalulu, pagkapilitan kung pagpursigyan, luguran da kang parati, ibie ing ibie ku keka, ing banal a Trinidad ning Dios, ing komunidad ning lugud, kakung apusan sana, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin aldo-aldo king saup nang San Luis Gonzaga. O Dios a mayupayang tutu, a miglalang king sabla keti king yatu, pasalamatan da ka karing anggang pagkalub mu kekami, layun mabibie kami uli ning mal a grasya mu, king bie ning kasalpantayanan. Mitubud ka naman banal a tau kalupa nang San Luis Gonzaga, santong anak a tapat, uliran king bie kalinisan at kabanalan, ban atin keng pialimbawanan karing balang takbang ning bie mi. King bie nang banal, tiruanan na kaming San Luis mabibie king makapagmulalang kalinisan, pamagtimpi at ating pamangawat king sarili, ampong king e paisip a pamagpenitensya. Ya a tapat mung talasuyu at meging sugi kareng pangaku na, bista't man e pa man malulut a bie. Ikami king ketuan mi, karakal mi nang pangakung simbit lang e mi man bitasang gewa, pakaluluan mu kami. Ya a lingub king bie pamagpari, pawaga ning kalausan nang maging alagad mu, dapot e mi pagkaluban apupus iti uli ning matbud nang pamikakatawan. Dapot meyakit naman ing kayang pangadakila king gewa na ngan ing agyu na bang makibat king kayausan ning Ibpa keya. Kaniting pamagnobena mi, payampun kami karing mayupaya nang panalangin, ban ikami man miwangis kami keya, mabibie king lugud mu at lalung-lalu na ing ipagkalam mu kekami ing upaya at sikanan ning kekang grasya, bang kamtan mi ing alang angga mung ligaya. O maligayang San Luis Gonzaga, uliran king kasalpantayanan, talasaup king ding mangaina, patulunan ding kayanakan, talapatnube king dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauli niti, idaraun ku ngan king Dios ing kapurian niting nobena at ding banal kung kapagnasan. At anti ning manalig ku king kasaupan mu, pagkalam mu sa king ing Dios kaku ring yaduang kasaupan para king katawan ku't kaladua, a ngeni king katahimikan la kaku lang sasambitlan. Aduan ku king Dios karing masikanan mung panalangin ing kasaupan mu, o mal a San Luis, karing balang kayaduanan ku, aligan da ka at patukuran bang deting dalangin miras la king kandungan ning alang anggang Ibpa para king ikapuri mu at ikaligaya na, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Lukluk tamu pu ngeni para king pamigunam king katlung aldo. Ing kayausan king pamakiasawa nang San Luis. Atin taung e mekiasawa uling katutubu ra iti. Atin mu naman sasarian da ing e makiasawa alang-alang king kayarian ning banua. Keni ya meyaus i San Luis, mekibat ya king aus ning Ginu, king kayanakan na, mangaintulid gumulut king yatu. King tula a yagpang ding pibandian, luhu, kalayawan, terak, at sunis a makawili, sikwil na at megpenitensya. Bista mat mibait yang atin manang pibandian karing pamilya na, gilutan na iting manyaman king lub na, king pamanuki na king Dios, at dinaun ing sarili na para king kayarian ning banua. O kaladua ku, tularan mu sana ing pakibat nang San Luis, agyang man king pamagpari, akit parati na iting yatung tuknangan, aliwa pa ing tune pamag-ari at karinan ning bie. Dakal a makabaligo king yatu, a balamu ya na ing babie ganap a tula. Ita sana ing parating pagdalapan, kalupa nang San Luis, santong anak, santong wagas, ing kayarian ning banua. Amen. Siklaud ko pu. O Dios at Ginu ding sablang bertudes, pepakit ning bie nang San Luis ing katapatan king bokasyun a panagkat ning Ginu king balang metung. Pekibatan na iti angga king kamusmusan ning kayang bie at pepatula king pamanyuyu. King kasalukuyan a panaun, dakal a makakasakit, milalako pag-asa, pati na kasalpantayanan. Kaniting kagutgutan, bukud mung ing katapatan ning balang metung king kayausan na at nung makananu nang aduan iti king kabilugan a balayan, kanita mu datang ing kapanayan. Mabiasa kami naman sanang makibat karing balang kayausan mi at e maging maimut tuki, e king sarili ming kaburian, nune king kaburian mu. Pagkalub mu sana ing makapasno mung kasaupan at grasya, ban ikami ngan kamtan mi ing tula ning pamanyuyu at pangakabus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayaduanan. Ding panalangin ding banal a patulunan, darala-dala king siping ning Ginu ding panigapu tamu, agpang king kaburian na. Manalangin tamu ngeni bang itamu man taimtim tang pakiramdaman ing siwala na at daptan ing kaburian na kabang nga tamung manalangin. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang santo, kayabe nang San Luis, saupan da katamung mika matatag a kasalpantayanan, magobra, miyuman mitmung lugud, at kabibabatan nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patron ta a atyu karin banua, kambila na katamu karing sablang panganib, ipanlualu king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayausan tamu, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapan na kapanamdaman tamu, mika masikan a pikakatawan para king pamanyuyu karing aliwa, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tiru karing anak, itamu ngan mabiasa tang magmalasakit, magmasabal at parasan king lugud ning Dios karing sablang anak ning balen tamu, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu, parati na katang lilisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karokan, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing Santung Anghel ning tula, idana la ibat king ulap ning kalungkutan, ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapanyinding sala, payaslagan ne ing bie tamu, king malablab a lugud at katapatan karing kayausan tamu, malam a pamamie at ganaka, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding hukbu, sablang santo at angeles, a kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian, kapanyamban, at sakripisyu tamu, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. O Dios a Ibpa mi, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mu ing bie mi king tubud mung i San Luis a patulunan mi. King saup ning Banal a Espiritung tinaid keya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap, mananu na sana ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapahamakan at pagkalub ding balang kayaduanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya kang San Luis Gonzaga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakalulu mu kami. Dios Anak a menyaklung king metu yatu, pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, talapagbanal, pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Banal a Maria, panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios, panalangin mu kami. Banal a Birhen ding sablang birhen, panalangin mu kami. San Luis Gonzaga, panalangin mu kami. Katulan a anak nang Kristo, panalangin mu kami. Tula ning Nuan a Birhen, panalangin mu kami. Kalinis-linisan a kayanakan, panalangin mu kami. Mal a anghel a kayanakan, panalangin mu kami. Sakdal kapakumbaban a kayanakan, panalangin mu kami. Pialimbawanan ding anak a marangal, panalangin mu kami. Milingad karing kayamanan, panalangin mu kami. Kasalang ring bage alang kabaldugan, panalangin mu kami. Masama karing kapurian, panalangin mu kami. Dangalan ding prinsipe, panalangin mu kami. Bandera ring marangal, panalangin mu kami. Sampaga ning kalinisan, panalangin mu kami. Ornamento ning bie relihioso, panalangin mu kami. Salamin ning pamanyupil king pita ning laman, panalangin mu kami. Salamin ning lusuk kapamintuan, panalangin mu kami. Malugud king banal a kakaluluan, panalangin mu kami. Lusuk malambis a deboto, panalangin mu kami. Lusuk mapanuntun karing kautusan, panalangin mu kami. Mapagnasa king kaligtasan ding tau, panalangin mu kami. Alang patanat a talapanyamba ding banal a Eukaristia, panalangin mu kami. Masugid a talatuki nang San Ignacio, panalangin mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ikapus mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanwalu mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanwalu mu kami. Ibat king pamikasala ra ring mata, Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamikasala ning katawan, Ginu, iligtas mu kami. Ibat king ketasan, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning apagtagumpayan at pamamilatan nang San Luis, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning mal a anghel nang kalinisan, Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning kabanalan at ligaya, Ginu, iligtas mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ipanwalu mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakapakiramdaman mu ing panalangin mi, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ipanalangin mu kami, San Luis. Ba ming apangintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Manalangin tamu. O Dios a magkalub karing grasyang manibat banua, kasanmetung niting kayanakan, kawangis ring anghel banua, ing alipan mu i San Luis, king kayang makapagmulalang bie at kailan kasalanan, mabibie yang midadaun sakripisyu king kaligtasan ding kaladua. Ipagkalub mu, aduan mi, a king kapamilatan ning keyang saup at panalangin, miatnyanad kami mu naman maging kalupa na king pamainggulut na king kasalanan at ning keyang pamiyampang sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Birhen Maria. O Maria, Reyna ding sablang santo, Indung kalinis-linisan, king kagipitan at tula ning kekeng bie, pasaup kami naman keka, uliran da ka naman ding dakal a bertud at sukat ming apusan. Balu mu ring pamagkal a arapan mi, ban asumbatan sambutan ing puwersa ning karalumduman at kapamiraitnan. Balu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng indu, balu mu ding kekeng kaynan, kamalian, kapagnasan at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pagkapilitan, ayapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King mika Indu ming saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ning masikanan mung saup. Tagimpan mi it mitmung kapanayan ming pagnasan, ing tauling diling tagumpe a itinaid ning Anak mung i Jesus, a kekeng talapangabus, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Mariang Imakulada, Reyna ding sablang banal, ipanalangin mu kami. Talakad ko pu. Mananu na sang ing bendisyun ning Ibpa a mitutubud karing banal a patnube keti yatu kalupa nang San Luis, miyabie sa kekatamu ngan. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing tapat a Anak na, ipagkalub sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu ning tula at kalinisan, ipagkalub na sa kekatamu ngan ing kayang upaya at sikanan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Para king kasal. Tauling kapanyausan, i Jonela Elisa S. Musni, taga San Nicolas, San Luis, Pampanga, anak da ring miasawang Joselito Musni at Rosalie Sagum. Kakasal kang Donald G. Meneses, taga Pasig, Candaba, Pampanga, anak da ring miasawang Arnel Meneses at Filomena. King June 28, 2026, karin king parokya ning San Andres Apostol, Pescadores, Poblacion, Candaba, Pampanga. Kaduang kapanyausan, Emmanuel P. Babasa, taga number 377, Purok 3, Santa Rita, San Luis, Pampanga, anak da ri Herminenes L. Babasa at Milagros L. Padua, kakasal kang Eliza Claire E. Castillo, taga number 30, Sama Sampaguita Street, Villarey Subdivision, Barangay 2F, San Pablo City, Laguna, anak da ring miasawang Alvin C. Castillo at Maricel P. Eseo. King July 25, 2026, karin king parokya nang Saint Vincent Ferrer, Manganan, City of General Trias, Cavite. Nung sakali pung atin kayung balung maging sumbagal o problema king mesabing kasal, pabaluan pu ing kekatamung kura paroko. Salamat pu. Mayap a gatpanapun pu uli, atyu tana pu king 11 a Domingo ning karaniwan a panaun at katlu nang aldo ning kekatamung pamagnobena king kekatamung patulunan i San Luis Gonzaga. Yabe tala pu king kekatamung panalangin kaniting misa ding kekatamung mass sponsor. Barangay Santa Monica, LEGCOM, Legion of Mary, at Kursilista. Engineer Edgar and Doktora Marisa Sagum, Pedro and Natalia Diaz and family, Jolly David and family, Carmen Aguirre and family, Wendell and Arlene Calano and family, Elmer and Jane Pabusan and family, Oliva Gamboa and family, Doktora Elma Agulto Cabahog, June and Dina Talao, Catalina Lozano, Michelle Lozano, Mary Ann Ebaraki, Cesar Macapas, Mr. and Mrs. Reynaldo Loredo, family of late Maximo and Milagros Pacheco, Odi and Oliver Cabigting, Dr. Oji and Milber Reyes, Jojo and Joffer Guarin and family, family of late Stranton and Donicia Tobias, Ernesto and Jesselyn Tobias and family, Mr. and Mrs. Victor Capa Jr. and family, Antonio and Pasencia Sumang and family, Apostol family, family of late Tirso and Repuno Suba, Ronel and Rose Lopez, Henry and Rose Lopez, at ding kapatad tamung magpasalamat, Benita Pabustan and family, Felisa Petrimetre and family, Pastor Sampang and family, Victoria Punla and family, family of late Jesus Santos, Angelo and Lids Apostol and family, Mr. and Mrs. Felipe Mercado and family, Walter Isip, Kaliwag family, Edwin Tarok and family, Remedios Maglangke, Malu Tobiano. Ding kapatad tamung mamasusi king karelang kebaitan, Asher de la Cruz, Jose Maria Sumang, Casey Rose Ann Sagum. Ding magmasusi king anniversary ning kasal da ri, 39th wedding anniversary, Lino and Marilu Esteban. Ding kapatad tamung magpama-special intention, Peter and Lydia Benson, Jose T. Lasatin, Rebecca Mercado, Chona Cunanan, Tess Cunanan, Jeffrey Pangan, Santuario Mexico Memorial Garden, Nick and Fe Desperos, J. Catherine Oligario, Annabel Serrano, Antonio Serrano, Rick Martinez, Jasmine Venus and Andre Sumang, Libertito Jun Feliciano, Christian Homer Dampil, Lance Jill Cortez Asuncion, Marcelo Caliwag, Chauret Vergara, Shalon Vergara, Janet Alfonso and family, Christian Vergara and family, Lilibet Aquino and family, Mike Reyes, Nona Reyes, Ami Sumang, Gloria Manliklik, Early and family, Edwin Cruz, Santa Cruz Poblacion Chapel Youth Ministry, John Christian Palaciano, Kion Katakutan, Christian Ivan Talao, Juan Barquilla Pangilinan. Ipagkalam na sa ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, Sinyiga Feliciano, Sheila Isip, Oliver Mendoza, Edwin Manalo, Minerva Gintu, Jamsianum, Claudia Viray, Luz Salas, Agnes Feliciano, Demetria Sumang, Rowena Guzman, Rose Oliver Cortez. Iuli no sana king kayarian ding maligaya king kaladua tamung meyangu na bie, Joventino, Antonieta, Alice, Christopher, Kevin, Juliana, Angelina, Joel, Manuel Senior, Manuel Junior, Olimpia, Serafin, Jesus, Mario, Ruelio, Lamberto, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Christian, Lucia, Rodolfo, Marcelino, Rona, Vicente, Guillermo, Winnie, Lawang, Magdalena, Veronica, Timoteo, Crisam, Jennifer, Edgar, Constancia, Among Luzara, Benvenito, Angel, Angela, Fernando, Priscilamo, Felipa, Estraton, Dionisia, Maria Luz, Margarita, Maria Consolacion, Luis, Maximia, Ronald, Marcelino, Erlinda, Onofer, Candido, Potenciana, Jose, Milagros, Angelito, George, Benjamin, Peña Francia, Fernando, Sintula, Herminio, Honesto, Pablo, Jovencia, Haynes, Honorata, Severino, Melwida, Dominica, Constancia, Venaria, Maria Glena, Aloysius, Clemente, Alejandria, Mario Deo, Primo Clemente, Demosthenes, Herman, Gina, Serviliana, Marciano, Olimpia, Hazel, Feliciano, Wenceslao, Joseph, Antonio, Marcelino, Lauro, George, Juan, Toribio, Herminio, Honorata, Herminio, Manuel, Nerissa, Brigido, Lutgardo, Ruben, Rene, Clerk, Angelita, Antonio, Anatolio, Herman, Antonio, Marcelino, Lauro, Dionisia, Victoria, Renilyn, Leticia, Reynaldo, Ronilo, Joseph, Juanito, Rufino Senior, Pasita, Maria Melba, Rogelin, Lina, William, Ana, Lisa, Marcelina, Andy, Son, Marina, Castor, Pablo, Jose, Victoriana, Dionisio, at ding kaladua king kekatamung purgatoryo. Mayap a gatpanapun pu uli. Kapatad, kaburian ning Dios ing mitipun tamu ngeni ban samban tayu at parangalan. Ibuklat tala ngeni ding pusu tamu at panimulan ing liturhiya kapamilatan ning pagkanta tamu king dalit a pamuklat. Atin metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Viva San Luis! Viva San Luis! Maynaya pu, maynaya. Viva Apung Luis! Viva Apung San Luis! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan i San Luis Gonzaga. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung kalabing metung a Domingo ning karaniwan a panaun, pagmasusyan taya ing katlu nang aldo ning kekatamung pamagnovena, anting kapagsadyan para king kafiesta ning kekatamung patulunan i San Luis Gonzaga. Kapamilatan na sana ning kayang alimbawa at ning kayang panalangin, mianad ta sana king bie kabanalan, mipakayapan tamu karing kekatamung karamdaman, at maging tapat tamu karing kekatamung pangaku, karing kekatamung pamilya, karing kekatamung kakaluguran, at king kekatamung Dios. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekata lang kilalanan at pagkalungkutan detang dakal a penandit, e tamu meging tapat king lugud tamu king balang metung. Detang dakal a penandit, e taya liguran ing Dios at ding kekatamung kapara. Anyawaran tamu ing kayang sikanan ampon kapatawaran. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtaput kung gewa, king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel at banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka, malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi. Pauli ning kaynan a katutubu ning pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu, ban atuparan mi la ring kautusan mu, at pamatulan da ka king kapagnasan ampon dapat mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Kaybat dang miglakbe manibat Rafidim, miras la king disyerto ning Sinai, at karin la migkampo. Telakad de ing kampo king tulid ning bunduk. Kabang makakampo la karin, i Moises minukyat ya king bunduk ning Dios. At ing Ginu minaus ya kaya ibat king bunduk at nganang migsalita kaya, Sabian mu iti king bale nang Jacob, ipasyag mu karing Israelitas, ikayu mismu tengalan yu ing depat ku karing Ehipto. Nung makananu ra kayung anting seke karing bagwis ning agila, at inuri ra kayu kanaku keti. Kanita yu sukat akilala king ngeni, nung pamintuan yu ing sasabian ku, at manatili kayung tapat king kasunduan ku. Ipaigit da kayu karing sablang bansa, ikayu ing maging sariling balen ku, agyang mang kaku ya ing metung labuad. Ikayu, gawan da kayu ngan pari king metung a kayarian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itamu ing balen na, ing kawan a papastulan na. Itamu ing balen na, ing kawan a papastulan na. Matula meng purian ing Ginu, o metung labuad. Suyuan meng mitmung tula ing Ginu, lumapit ka kaya, daralit kapurian. Itamu ing balen na, ing kawan a papastulan na. Kilalanin me king Ginu ya ing Dios, lelangan at bandi na katamu. Itamu ing balen na, kawan a papastulan na. Itamu ing balen na, ing kawan a papastulan na. Wa, ing Ginu mayap ya, alang kapupusan ing lugud at lunus na. Tapat ya angga king alang angga. Itamu ing balen na, ing kawan a papastulan na. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing kapulungan karin Roma. Kanitang kasalukuyan tamung alang arapat, nanu man para king sarili tamu, i Kristo, king panaun a tildu ning Dios, mete ya alang-alang karing taung makasalanan. E mayan para king ninuman ing paisubu ya king kamatayan, agyang alang-alang king metung a taung banal. Bista man atin pin piupayan king ing metung a tau, paisubu ya king kamatayan, alang-alang king metung a taung mayap. Dapot i Kristo, mete ya alang-alang kekatamu, kanitang itamu makasalanan ta pa. At iti ya ing sarili nang kamasalan ning Dios king ya kaluguran na katamu e mu nanu. Nung mipabanalan tamu ngeni king kapamilatan ning daya nang Kristo, e kasi lalu tamung apipilmi king ya iligtas na katamu king parusang buri nang ipagpa ning Dios. Kanitang misut tamu king Dios king kapamilatan ning kamatayan ning Anak na, kasalanan na kata pa, ngeni makasut na katamu king Dios. Lalu tamung ayasahan miligtas king kapamilatan ning bie na, at maigit pa kaniti, mikakatmuan tamung tula ampong kapanaligan king Dios king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Ngeni king kapamilatan na, mepalyari na ing pangasut tamu king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at ing pamagari ning Dios malapit na. Sisian yu ampong panggulitan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balitang daralan ku. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la, uling balisa la at sure-sure, anti la mo waring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, ing mipabalyang talapagobra para tumipun king keyang pupul. I Jesus, inaus nong mitipun king arapan na ring keyang 12 alagad, at dininan nong upayang makapanabi karing marok a espiritu, at pakayap king sablang sakit ampon kapanamdaman. Ding lagyu da ring 12 apostol, ila pin deti. Muna, i Simon a mayayaus Pedro, ampon ing keyang kapatad i Andres, i Santiago anak nang Zebedeo at i Juan a keyang kapatad, i Felipe at i Bartolome, i Tomas at i Mateo, ing talapanyingil buis, i Santiago anak nang Alfeo, ampon i Tadeo, i Simon ing Zelote, ampon i Judas Iscariote, ing migtaksil bandang tauli kang Jesus. Tinubud nong lumual Jesus deting 12 kambe ning panabilin, E kayu lulub king teritoryu da ring Hentil, ni e kayu lulub king isanu pa mang balen ning Samaria. Bagkus munta kayu karing melilinang tupa ning balen nang Israel. King pamaglakad yu, ipabalu yu king ing kayarian ning banua malapit nang miral. Pakayapan yu ring masakit, pasublian yang mie ring mete, uluan yu ring leproso, panabi yu la ring demonyu, alang bayad yung tinggap, alang bayad yu namang ipagkalub. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mikarugan ku, balaku barilan da ku reni ing kayarap ku pu na. Balaku pu firing squad la pung makatutuk kaku. Kumusta kayu pu? Advance Happy Fiesta pu kekatamu ngan, palakpakan taya pu ing kekatamung patron, i San Luis Gonzaga. Pakisabi pu king kasiping yu, pakilawe pu ing kasiping yu, lawen ye pu ing kasiping yu. Sabian yu pu kaya, "Magpiesta na," nga mu king kasiping yu, "Magpiesta na. Ot matsura ka pa," nga mu king kasiping mu. Kapatad, atsu tana pu ngeni king katlu na pung aldo ning kekatamu pung pamagsadya anting para pu king kapiesta nang San Luis Gonzaga. Panupaya yu pu, aliwa pu i Apung Bong ing kayabe yu pu ngeni, pero e na ku man pu lalaut sentingan kang Apung Bong. Lamang ya mu pung aduang kodyik kasabun kanaku i Apung Bong, ha? Mas masanting ya pung bagya kanaku i Apung Bong. Pero e na man pu lalaut. Panupaya yu pu uling atsu ku pu ngeni, uling e ku pu makapakiabe kekayu king June 21. Medyu magpakalayu-layu ku pa mu pung bagya king June 21, anya e yu ku pu akit king piesta, anya in advance ku ne pu ing pamakipagpiesta ku pu kekayu at mikarugan ku pu napun uling melagnat ku pu kabukas, anya e na ku pu migmisang patingapun, ban makapakiabe ku pu ngeni kekayu, ban asiguradu ku pung kayabe da kayu pu ngeni. At atlu pung bage ing buri ku pung idake kekayu kaniti pung katlung aldo. Saktu pu, katlung aldo at atlu pung bage ing buri ku pung lakwan kekayu, dikil king kekatamu pung pamagsadya at tungkul king kekatamu pung patron, i San Luis Gonzaga. Mumuna pung dili, i San Luis Gonzaga, patron de ring, kaninu ya pu patron i San Luis? Mumuna, patron de ring kayanakan. Patron de ring kayanakan. Magtas la pung gamat deng anak pa pu keni. Magtas la pung gamat. O, palitan ke pu, alang bisa, ayan, ha? Palitan ke pu ing kutang. Magtas la pung gamat ring matua na keni. Ala mu ring bisa, e ku pu balu nung malaram kayu, marine kayu mu. Atsu mu pu karetang aduang bage ngareta. Anya pu misan, atin pu metung a matua, isalikut ku nya mu pu, ini pung matua, lagyu na pu Georgina. Ini pu lagyu na pu nining, atin pung Georgina ken. E pu maputi buak i Lola Georgina. Birthday na pu, 95 years old, ha? Pota, balu yu na pu kanyan. Pota pung 95 years old, nanu pung babie da king 95 years old, keni pu Pampanga? Nanu pung babie da? Tita Buda, nanu babie da? 100,000. Ayan. Anya pin, panayan de pa i metung a matua keni Pampanga, miras yang 95. Pota miras neng 95, pwede neng mate kanita. E ka pa mamamate, ngarang gate ka mag-95. Didinan de pu 100,000. Ngeni pu mig-birthday ya pu i Lola Georgina, dinatang la ngan pu reng anak na, dinatang la ngan pu reng apu na, atin ya pung maragul a birthday celebration, atin yang 100,000. At ngeni pu, ketang masaya na pung birthday celebration, atin pu magdili-diling malungkut ketang birthday na. Ulaan yu pu nung ninung malungkut keta king birthday na. Ulaan yu pu ninung malungkut. Ita pu mag-birthday. Kitnan ne pung among, minta ya pu king birthday na, salikut ku nya mu pu ing pari, lagyu na pu Among Bong. Ngana pung Among Bong kayang makanyan, "Apung Georgina," ngana makanyan, "Apung G," ngana makanyan. "Ot malungkut ka?" nganang makanyan, "Ot malungkut ka?" ngana. "Kalagu mu," nganang makanyan. "Atin kang 100,000, dinatang yang buung pamilya mu," ngana, "Ot malungkut ka?" ngana. 95 years old. Mekibat ya pu ining matua, ngana, "Among, bisa na ku pung mate," ngana. "Bisa na ku pung mate," ngana. Siguru, matua ne, mapagal ne siguru. Mebigla ya pu i among king pakibat na nining matua. At mas mebigla ya pu ining matua king pakibat nang among. Ngana pung Among Bong kening matua, "Ma," ngana, "e ka pa isira lub," ngana, "e ka pa isira lub. Mate ka mu rin," ngana pung makanyan kaya. Pwede, last na mu pu, lawen ye pu ing kasiping yu. Sabian yu pu kaya, lawen ye pa pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "E ka pa isira lub," nga mu ka. O, angga ya pu karin. Angga ya mu pu karin, e yu ne dudugtungan, okay? I San Luis pu patron de ring kayanakan. E naman pu king mamalatsan ko pu ring kayanakan, abe ku pa mu rin pu karening kayanakan. Abe ku pa rin pu karen. Panu paya yu pu uling misan e ke pu ikami pung e minadisnan ing masakit a bie pu kanita, ating masakit pero simpleng bie kanita. Mayan pu para kekaming masira ke lub. Matda ya mu pu ing internet king bale, balamu pu magunaw ne pu ing mundu. Anya pu misan meg-log out la ngan pu reng Facebook, mamumurit na ke pu kanita, anya meg-log out ya pu ing Facebook. Mayan pu kekaming masira ke lub. Kasi misan e ke pu king mayan. Pero balikan taya pu ing bie na pung San Luis. Palage ku pu, simple pin ing bie kanita, pero atsyungan kang San Luis ing sangkan ban masira ya lub king keyang bie kabanalan. Mumuna pung dili, makwalta yang makwalta i San Luis. Anak ne pu ning markis at talapanimanan ining dakal a gabun at dakal a posisyon at pibandian. Kadua, peer pressure. Dakal ya pu kaluguran i San Luis a mitutulak kayang mibie-bie king karinatan at king kasalanan. Kadua, mibie-bie i San Luis anting metung a militar. Deng adua na pin pung kapatad San Luis, mete la uli na ning gera. At atsyungan pu kang San Luis ing sangkan, ban e na pu arapan ing bie kabanalan. Pero ngana pin pu ning tema tamu pu karin king kekatamung exhibit, pinili na ing kabanalan. E ya pepaisira kapilubluban. At ing pekatauli, nanu pu ing pekamaragul a sangkan ban masira ya lub i San Luis? Maina ya pamikakatawan. Mesakit ya pu king batu i San Luis. Atin ya pung chronic kidney disease i San Luis nung ausan de pu king panaun a ini. Pero e pu meging sangkan ita ban tuknang ya pung susuyu. Agyang ditak ya mu gagawan. Balu nang San Luis, pakiramdaman ye pu ini. E ko pu mabibigla king sabian ku, malino kang San Luis a aliwa reng mayap tamung gagawan deng midala kekatamu king banua. Menaimik kayu pu, ne? Palage yu pu, reni pung EMDC-ng makaba imalan keni, miras la pu banua reni. Mayap la pu gagawan deni. Mayap la pu gagawan den, maganaka la pu ren. Mag-EMDC, EMHC la. Bibie de pu ing katawan nang Kristo. Kutnan da kayu pu, miras la pu banua? E ko pu makapakibat. Uling banda pung tauli, e da ko pu pamarokan. Bandang tauli aliwa pu reng mayap tamung gagawan deng lawanan ning Apung Ginu. Nune metung mu pu ing lawanan ning Apung Ginu. Agyang pa pung karetang matua nang ala nang agagawa, ing lawan na pu ning Apung Ginu, ing mayap tamung pilubluban. Bakit da ko pu tuturunan din? Makaba ko pu imalan. Sasabian da pu, kung toro pu kanu kening pisamban, kung toro kakaba ka imalan, mas darakal ka kasalanan. Aku yatang pekamakaba malan keni, a. Pota pin pu, yaku pung mumuna yu pung akit king impyernu, e. Ampo pu i Apung Bong. Mumuna yu ke pung akit king impyernu. Ba, sabian na pung Apung Bong kekayu kanita, ba, reng tau San Luis atsu la naman keni impyernu, ngana kanita. Nanu pung sabian na pung Apung Bong kekayu? E ko masigla. I Apung Dong atsu ya naman keni king impyernu, nganang makanyan. Nanu pung sabian nang Apung Dong kekayu kanita? E ko masigla. I Apu Setu atsu ya naman keni king impyernu, matudtud ya, nga. E yu ku pu susumbung karela, ne, daramdaman na ku pung Apung Bong kaya kani. E ku pu, nanu pung buri ku pung sabian? Aliwa pu ring mayap ming sasabian at ding mayap tamung gagawan, ing lawanan ning Apung Ginu banda king katataulian. Uling lumipas ngan ing kekatamung kagiwan at ing kekatamung sikanan. Datang ing aldo, ala ta nang agagawang mayap. Ing agyu ta nang gawan, mangadi. Uling bandang tauli, maging panibatan ning kekatamung kapayapan ing kekatamung mayap a pilubluban. Mayap a pilubluban. Lumipas na ning sabla. Pero sana, e yu pu pabureng lilipas deng mayap yung kapagnasan at deng mayap yung kaburian king kekayung kapilubluban. Amen? Kadua, i San Luis, Metung yang pialimbawanan, e mu pu ring kayanakan, nune agyang ikami pung kaparian. Aintindian ku pu, lalawan da ko pu nandin. Sabi ku pung makanyan, dati naman agyang Domingo, e ke pu akakit sasapak gatpanapun ini pung pisamban a ini. Siguru magaling ya pu talagang manipun tau i Apung Bong. At masipag ya pu i Apung Bong. At aintindian ku pu nya, darakal tamu pu, pekamaragul pung sangkan, ing pari. Ing pari na pu ning balen. Pero metung ku pung panabilin kekayu, wa tutu pu, manintun kayu pung paring tukyan at pakiramdaman. Sana pin, maging sangkan kami ban tumibe ing kekayung kasalpantayanan. Pero pota pu sanang magkamali kami, e kami maging sangkan ban dumayu kayu king pisamban. Ulitan ke pu ita. Sana maging sangkan kami ban lumapit kayu king pisamban. Pero sana potang magkulang kami at magkamali, e kami pu maging sangkan ban lumaut kayu king pisamban. Inya pin pu atin tamung banal a patulunan. Ban paganaka pu kekatamung ing Apung Ginu mu, deng banal, ila pu ring kekatamung tutukyan, aliwa pu ikaming pari. Bakit pu? Nung ikami pung paring kekayung tutukyan, pare-parehu ta pung miras king impyerno. Bisa ko pu kanita. Baka nanu ta pung miras impyerno? Kasi ikami pung pari, alaliwa kami pu e. Pota pin pung magmisa ken, balu ku pu ngeni medyu, potang kayi pu yata bilang atin daratang pung pari kening aliwa, ne? Medyu atin nang aliwang paring makabisita pu kekayu keni. Alaliwa ko pu kanu reaksyon, pota pung alaliwa lang pari deng daratang. Adwa mu pu kanung klaseng reaksyon yu. Letter A o letter O? Nanu pung letter A, letter O? Letter A, ah! Sana nga ya ing pari, nga ya pung makanyan. Nanu pung letter O? Oh, bakit siya yung pare? Bakit pu alaliwa ko reaksyon? Kasi alaliwa ke rin pung klaseng pari. Nanu ke pung klaseng pari? Apat ke pu kanung klaseng pari. Nanu la pu ring apat a klaseng pari? Mumuna pung klaseng pari, deta pung paring banal. Yan. Banal at kagalang-galang a pari. Ninu pu ring banal ampong kagalang-galang a pari? Deta pung paring tahimik, mapangadi, e mimimua, tatalan microphone, makasalamin. Aliwa, aliwa pu yaku ita, aliwa pu yaku ita. Atin siguradu kayu pu atin kong larawan da ring paring banal, kagalang-galang. At atin kaduang klaseng pari pu kanu, reta pung paring, siguru e yu ausan banal ampong kagalang-galang. Pero siguru aus ta, love yu la, kaluguran yu arening paring areni. Detang paring mapakyabe, maili kayabe yu, makipangan kayabe yu, lulwal kayabe yu, magpalibre la kekayu, e yu balu gigisanan da na ko pera. Detang paring kaluguran yu, uling makiabe la, mapakiabe la. At atin kanung katlung klaseng pari, detang katlung klaseng pari, detang paring, nanung reaksyon yu? Detang paring paboren yu ne i Among. Mako yari ne i Among. Ayu ka. Atin ya pang kadugtung aliwa ita. Paboren yu ne i Among. Matua ne i Among. Atin ya pang kadugtung ita, kaybat pung matua ne, paboren yu ne i Among. Nang kadugtung na, mate yari ne i Among, ayu pung makanyan. At atin kanung kapat a klaseng pari, detang paring e yu la pabusten, nune retang paring palmuran da reng parokyanu ra. O, menahimik kayu. Matako ya pera yang paring ayan. Ne karakal matsura sasabian. E uling sigurung marok ya ugali. Pero atin kayung patakaran nang e buri. Atin yang asabing e yu aburian. Ikua nang mekua, e ko mipagmasalese. Alaliwa ke pung klaseng pari. Paganaka ku mu kayu, ikami man, makituki kami mu rin kareng banal. Magkapilit kami mu ring maging banal. Sana aliwa pu ikami ing kekayung tutukyan. Inya pin pu atin tamung patulunan. Ya pu ing kekatamung salamin king bie tamung buring tukyan. Bie malinis, bie banal, bie mapamintu. Aliwa pu ikaming pari. Pangadi yu pu maging banal kami. Pero nung e kami swak ketang larawan yung kabanalan, e ko pu sana paisira kapilubluban. pangadi yu ke pung pari. Sana kalupa na pu ning panalangin a tiru ning Ginu king Ebanghelyo, ngana, manalangin kayu king makibandi king palutan, ban mitubud yang talapagobra. E mu dakal a talapagobra, nune banal a talapagobra king keyang balen. Amen? Katlu't katataulian. I San Luis, e ya mu pu patulunan ding taung ding kayanakan. Balu yu pu kaninu ya papatron? Patron de pu reng? Patron de pu reng? Salunan. Patron de pu reng masakit. E mu pu basta-basta salunan. Nune patron de reng AIDS patient. HIV patient. Deta pung makayawa sakit. Detang taung e da pibuburianan. At i San Luis mismu, ikua na itang uling mekiabe yang menulu karening masakit a reni, bubonic plague karin king Italia. At ikua na pu ining karamdaman a ini. Pero sinulung ing king pamakiabe nang pamanulu, kinaul na la rening taung e pibuburianan. At karina ikua ing kayang karamdaman, at karina ikit ing kayang kamatayan. Nanu pung buri nang paganakan ning bie nang San Luis? E mu pu itang lapitan tala ring masakit. Nune paganakan na namang San Luis, atin tamung kagiwan at atin tamung obligasyun. Kaulan la retang taung e pibuburianan. Retang taung lelele da king lipunan. Siguru kareng pamilya yu, retang dakal kasalanan, retang king pamilya yung e yu na buring akit man, deta reng taung mangailangan king kekayung pansin at pamangaul. Atin ku pung akilala inyang misan, pasensya na pu, gang kakaba tamu pu, malagad ku mu atyu keni. Tauli na mu pu ini. Maralas ke pung aku kwentu ini, atin ku pung akilala kanitang misawa. Makwalta la pu talaga kanita. Makwalta la. Atyu ngan pu karela ing negosyu. Atyu ngan pu karela ing negosyu. Pero, sabian ku pu ing negosyu da kanita, atin lang pale, poultry, fish pond, apartment, e gana-gana karela ngan. Pero reni pung misawa, atin la pung anam a anak. Mekayanam la pung anak. Pero mebisyu la pu rening misawa. Uling manyaman ing bie, atyu ngan karela ing pibandian, mebisyu la. Me-bankrupt ngan pu ing negosyu da. At kaybat na pu me-bankrupt ning negosyu da, ini pung babai, magduda ya pa pu kening mister na. Na atin yang number 2, number 3, number 4. Binalak ne pung kawanyan ning asawa na. Sabi na pu kening bunsu, anyang high school ya pu ining bunsu da. Sabi na king anak na, "Nak, e ku ne agyu i tatang yu. Mikawani na kami. Mag-abroad ku, payari da kang college," ngana. "Pero e ku ne agyung abayan i tatang yu," ngana. Mekibat ya pu ining bunsu. E yu pu pakiapusan ing pakibat na nining bunsu ne. Sabi na pu nining bunsu kang ima na, "Buisit kayu," ngana, "impyernu ing bie ku pauli yu," nganang makanyan. Pero e pu meluat, mekapisip la pu rening misawa, e la pa mu pu mikawani. Pepasaup la pu karening pengari da, kareng apu da rening anak. At mekapag-aral la pu, pauli da rening apu da, dening anak. Ita pung pangane, mekapag-aral ya pu kanita king San Sebastian College, king Manila. Mekapakiasawa ya, atin ya pung aduang anak, negosyante ya pu ngeni. Ita pung kadua, meyari ya pung accountancy king Assumption. Meyari ya pu, mekapakiasawa ya, pero ala ya pung anak. Pero atin ya pung aduang asu. Atin ya pung aduang asu. Ita pung katlu, meyari ya pung nursing king Fatima Valenzuela. Board passer, mekapakiasawa ya, negosyante ya, at atin ya pung aduang asu. Ita pung kapat, meyari ya pung nursing king San Beda College, Mendiola, Manila. Board passer, e ya mu pu kabud nursing board passer, mekapagdoktor ya pu king UST. Pauli ning pamagpag-aral da ring apu na. At e ya pu mekapakiasawa, pero ngeni pu, Doktor ya pu ngeni king Australia. E mekapakiasawa, ala ya pung anak, pero atin ya pung atlung asu. Ita pung kalima, meyari ya pung pharmacy king UST. Board passer. E pu mekapakiasawa, negosyante ya. E pu mekapakiasawa, pero atin ya pung limang pusa. Ita pung bunsu. Ita pung bunsu, atatandanan ye pu itang sinabi ning bunsu kang ima na. Ita pung bunsu, meyari ya pung college. Meyari ya pung college. Pero e ya mu pu meyaring college. Mekapagpari ya pu itang bunsu. At ya pu ing kayabe yu, makakule berde ya pu ngeni king arap yu ngeni. At yaku pu ing mumunang diling saksi. Babalikan ku pu ing pakibat ku kang ima ku inyang high school ku. Merine ku pu king sarili ku. I was the first one who gave up on my parents. Pero uli da pu ri apu kung e sinuku karela, at ding pengari kung e sinuku kekami, mekapagumpisa keng pasibayu. At lawan yu pu ing disnan mi king bie mi. Uli da retang taung memie bayung pag-asa. Uli da retang taung e sinuku kekami king balang metung. Inya migmilagru ya ing Dios king bie mi. Tinggap da ri ima ku nung nanu man ing kasalanan ning balang metung. Gilutan da ing karelang milabasan. Megumpisa la pung pasibayu. Inya lawan yu pu ing disnan mi king bie mi ngeni. Inya paganaka pu kekatamung magkapilit maging tapat. E yu man pu siguru akit ing bunga ning kekayung sakripisyu ngeni. Manatili kong tapat. Akit yu ing milagru ning Dios king bie yu, e magluat. Datang at datang ing bunga ning kekayung katapatan at ing kekayung sakripisyu. At aduan tamu king Dios kapamilatan ning panalangin na pung San Luis, ing manatili tamung tapat karing kekatamu pung pangaku. Manatili tamung mapakumbaba at manatili talang tatanggapan, lalung-lalu na retang taung milelele at e pibuburyanan. Dinan talang bayung umpisa, uling ing Dios liguran na katamu, ninuman ikatamu, didinan na katamung bayung pag-asa. Ayan ing grasyang buri nang ibie at ipagkalub kekatamu. At sana yan din ing grasyang ibie tamu karing kekatamung kapara. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpus mayupaya, dinalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban kayabe na makapakirame tamu karing tau at apakayap tala ring sugat da king upaya ning Dios, lalung-lalu na ring taung milelele king lipunan. Kabang nga tamung manalangin, Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, ipayabut mu karing pamuntuk ming pampulitika ing kamalayan a dakal la karing kalulu ning lipunan, ding alang tuknangan, ding takas karing sarili rang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepayamburisan da ring karelang pengari at asawa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, balikdad mung mitmung lunus ding talasalpantaya mung alang pastul, ban manimuna karela ding parokyang alang pari o e sapat a pangalingap, ding siralub at pastul a kulang na masabal. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, ipayabut mung lawan mi lang mitmung lunus ding kayanakan a alang parasan o alang mamantabe, ding matuang malungkut king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya at ding yayabe king e matampang pamiasawa, manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, baliktad mu mitmung lunus ding kekaming komunidad, isanmetungan mu la, bustan mung tanggapan do ring migkamali, at matula rong lingapan ding sabla, manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning panalangin at pamanantabe ning kekaming patron, i San Luis Gonzaga, tairan mu kami king katapatan karing kekaming pangaku, karing kekaming pamilya at king kekang kayutusan. Akua mi sanang luguran, lalung-lalu na ring taung milelele king lipunan at king kekaming pamilya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan da reting ain ning tinape at alak, kaburian mu king ing metung ketawan mangabiayan ya kaniting pamangan, mibayu ya sikanan kaniting sakramento, pagkalub mu sana kapilan man king ding katawan at kaisipan mi, e la magkulangan kaniting kasaupan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na metagkil ya kapanamdaman king taung magkamali ampon mikakasala, uli nita biryan nang magpakumbaba at mibait king nuan a Virgen, king pamailasa na king krus, kinabus na kami king kamatayan alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang a mingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at layun mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipa ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, Ban kanita mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. At keni inaus mung mitipun kaniting aldo, kapilan ne sinintang Kristo ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie alang angga, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at maganaka kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layan ming pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake tang ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud at katapatan ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iti sanang banal a pamakinabang a tinggap mi keka, anti ning pawagan ing pangayagu mi keka, mamunga mu naman sanang tune kametungan karing sablang galamen na ning banal a kapulungan mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ko pu saglit. Suelu pung manakit kekayu, nandin pu kasing magnobena kami, atlu kami ampong kaputut. O karakal yu pala ngeni. E pu, dakal pung salamat keng kekayung pamanagun karing kekatamung misa. Ngeni pung bengi, inaduan na pu ning Catholic Bishops' Conference of the Philippines, bika second collection tamu pu para karing earthquake victims na pu ning Mindanao. Napin pu palwal yu no reng tsa 1,000 yu. E yu ku pu kalyan, buisit kayu. Saup ya karing me-earthquake yan, ali pu. Biru mu pu, nung nanu pung agyu tamu, o lawen yu naman pu reng lalakad, the lady in pink. Ila pu reng kekatamung mag-second collection. Schedule pu, dakal pung salamat karing sponsors tamu ngening bengi, deng Santa Monica, Lecom, Legion of Mary, reng kursilistas na pu ning parokya. Bukas pu, the same schedule, 5 PM Rosary, 5:30 Novena, 6 o'clock pung misa. Den pung manimuna bukas, reng kapatad tamu king San Juan, reng pung EMHC, Ministry of Church Greeters and Collectors. Ne pu. Ipung bukas pu is an holiday. Nalud ako pung akatan makasimba. Uling pangadi tamu pu ing tenasan tamu anting Kapampangan nyang 1991 na mamakbung ya ing Pinatubo. We survived Pinatubo, we will survive lots of disasters uling keng kekatamung tetagan king lub at keng kekatamung kasalpantayanan, ne pu. So, deta pu ring schedule tamu bukas, at kaybat na pu nita, ing misa tamu pu, ay, keng pu palang June 17, that is Wednesday, keng pung kekatamung, kayari na pu ning kekatamung nobena, Mass at ita pung mga 7:30, dire-diretsu ya pu ini, mikagap mu pung 30 minutes, uling mag-set up la pu. Atin tamu pung harana para kang San Luis. Kwentu na pu ning bie na, na dininan tamu pung kanta. So, after every, atin pung mag-narrate keng bie na, atin pung prayer, potang kay music, kanta, related pu ketang kayang tema o ketang bie na, na inakma da pu dening kekatamung choir. So, agkatan da kayu pu, den pung kekatamung choirs ning parokyang manibatan karing different chapels, ila pung manimuna keng kekatamung harana kay San Luis. Kenya pung Wednesday ita after our 6 o'clock Mass, Novena Mass ne pu. Masses tamu pu for Sunday. Deni pu reng, ing pung oras a ini, atiu pu ketang Sunday. Mass tamu keng piyesta, piyesta tamu pu 21 is a Sunday. Den pung schedules tamu, mag-start ya pung 5 AM, 6:30 AM, 8 o'clock, kaybat pu 9:30. Atin ya pung 30 minutes interval, bang kanita, nung deng magmisa ganadu la mag-homily, lumampas la man, ala pung problema, kasi 30 minutes pu ing ating pang-allowance lang, 30 minutes, nga pin pu. Kaybat na pu nitang, itang 11 o'clock is the baptism, at kaybat pu itang kapanapun is an English Mass. Uling atin tamu pung bisitang coming from Manila, na bisa la pung makiabe uling magdebosyun la naman kang San Luis. So, English Mass tamu pu itang 5 PM, kayari na pu nita ing kekatamung prosesyun. Atyu la ngan pu reng sasakupan ning munisipalidad ning San Luis, chapels, pati pu reng atyu king Talang, ampo pu ining metung, San Carlos, atyu pu king parokya na ning Santo Domingo, deta pung apat la ya pu atang rening atyu king sakup na ning Talang ne pu. Katataulian pu, saktu ya pu, tinyempu mi ya, at nya sabi na pu kanaku magmisa ya uling mamako ya pin pu, pisabi ku kanita taya i-lunch. Uling pu ing kekatamung celebrant ya mu dian is our youngest priest, ordained priest na pu ning kekatamung parokya. Ala ya pa pung katuki. Ala pa ne. Ala pa. Manenaya kami pa pu kareng altar servers nung ating bisang makiabe kekaming murit a pari. Ay, ali pala pu. Banal a pari, ngana pin nga mu dian. We will be launching pu today ini pung project tamu, ing yeru na ning parokya. Ngan dintang ku pu keni, ing atyu pu keng kanakung planu is to umpisan ke pu ing BEC, uling ita pu ing inyawad na ning Arsobispo. Focus ku pu is BEC talaga. Miras ku pu keni, uli na naman ing kursilyu. Uling ing pakisabi nang Apung Nick, dapat ing mi-assign a parish priest ning San Luis, kursilista ya, bang kanita misundu ining kursilyu movement na ning kekatamung archdiocese. Tingwanan ke pu, sinabi ku pu kang Monsignor Manny na Santa Maria na okay ku mu nung mi-assign ku San Luis, mi-assign ku pu. So, ing focus ku is BEC, ampo pa pung kursilyu. Gamitan ing kursilyu movement keng BEC, uling deni dakal la, ila reng sumaup, manubug kareng tau, ilapit deng tau, anting metung a mangalating pisamban kareng balang komunidad da. Dapot, adwa ku pa mu pung bulan, ot minuran na king kasikan. Dintang ku pu May, ot binyag yung bandang July, sinulapo ya pu ing metung a yeru. Sabi ku keng sarili ku, "Aro, mipakarok." E ku naman pwedeng sabian, "Ay, bala ka takin." Sabi na pin pu nga mung nandin, e kay, "Our plan is not God's plan." Nung pakapakiramdaman yu pu retang amanu na, planu ku, pero aliwa ya pala planu ing Ginu. Ing planu na pala ning Ginu, saupan yang samasnan ing pisamban nang Apung San Luis, uling heritage church ya. Bang kanita, angga kareng kekatamung, kekayung apu kentud, e de manatili yang masanting, tanyag, banal a lugal iting pisamban a iti. Uling len yu na pu, pakananu ing e banal, pati talibatab sisimba. Kayabe ta lang sisimba, magkanta la pa pu, len mu nu kasigla. Kabang magkanta la pu reng choir nang Sani, sasabe la pu, talagang Katoliko la, e ta la atabi. Na pin pu ngening bengi iti, kayabe na pu ning kekatamung pekayanak diling pari, la-launch taya pu ing our campaign fundraising para pu keng maintenance, ay, rehabilitation, replacement da pu deng yeru tamu king babo. Ausan mi ya pu, inaus mi ya pu, kayabe da nitang komiting migplanu para kaniti, One Roof, One Faith, One Community. Metung a bubungan, bubungan na ning kasalpantayanan na ning buung komunidad. Na balu mi pu, e man mayari keng 1 year, apayari taya. Andiyan pa, matakutan da katamung 20 million ya yan, ngara pu. At least atin tanang 1.5. Kalaut na pa, 1.5 ya pa mu. At least, atin tana pu 1.5 million a tatalnan para pagumpisa. Uling sabi ra pu, basta't teginan me yan namu, ngana pu, sumaup no reng tau. Tutu pu ita? Wa naman, istung e na ko man tinangu. Mituran ko sang kidlat. Pisopan-sopan taya pu, e pu para kekatamu, para kareng tutuking henerasyon da reng tau San Luis. Ngeni pung aldong iti, ila-launch taya pu ining litratu na ning One Roof, One Faith, One Community. Ating tatak na ning campaign tamu to raise 20 million pesos para pu keng replacement of the roof of our parish. Agkatan ke pu ing kekatamung pekaanak a kapatad a pari, anak yu pu keti king parokya, para i-launch taya pu ining kekatamung campaign for the roof of our parish. Ini pu ing maging logo na. O, first donation pu kanu, Among Gian, ing stipend na ngening aldong iti. Ing stipend na kanamu, 50,000 ya. Do-donate me ngan, o pitnatan na mu. So, ini pu ing karela, kekatamu, igutan te kanu. Basta igutan te. One, two, three. O, yan pu ing kekatamu, one roof, one faith, one community. Let us help build a roof founded on a faith and love for God, united in one community. So, pange pu ginawa kaming sticker, pemie mi la pu kekayu, pekatsu pu keng saken yu, balang sticker cost 10,000 pesos. Ali pu, ba kanita, akakit da reng tau how we could campaign other communities, e mu pu keni even abroad, atin tamu pung stickers na pwedeng ipekat keng saken, pekat keng nanu mang bage, kanta pu, mapo-promote ya. Kasi pu e taya akua in 1 year. Isipan ku pu ini mirasan 2 to 3 years, uling 20 million pesos. Ditak-ditak ngarapin pu, with the grace of God, as one community, one in faith, at magawa taya pu ini. Palakpakan taya pu ing Ginu, keng grasyang ibie na kekatamu. Kaniting one roof, one faith, one community. Aduan tamu pu ngeni ing bendisyun nang Among Gian, ba kaniting one roof, one faith, one community, matupad yang tune. Ing Ginu mantabe kekayu. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a ligaya ampon tula da ring sablang banal at memili kang San Luis ban maging talapamilatan at pialimbawanan tamu, bendisyunan na kayu sanang alang kapupusan, ikayung sablang biryanang magmasusi kaniting kayaldawan ngeni at kapilanman. Milisya kayu sana king sablang panganib, king kapamilatan ding panalangin da ring banal, lalung-lalu na ing panalangin nang San Luis Gonzaga, at mabiasa kayu sanang mibie-bie banal, king kapamilatan ning alimbawa ra. Ba kayung mayakit babie kasuyuan kapilanman king Dios ampon karing kapara yung tau, lalung-lalu na ring mililele at magkakasakit, ngeni at kapilanman. Amen. At nung akamtan yu na kamberangan karin banua ing tulang alang kapupusan, mipamatulan ya sana ing banal a kapulungan ngening balu na king ding anak na, makayagum la karing anghel ampon banal king alang anggang kapayapan ngeni at kapilanman. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe ring familia yu at pakamalan king bie, pagkalub na sa ing pekamalala makapagnasan ning pusu yu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan, pamatulan ya ing Ginu karing pamibiebie yu. Salamat king Dios. Viva San Luis Gonzaga! Viva! Viva San